Ay ka ng maniho. Wow! Di pa kay kabot yung titil. Panay. Panay. Gungit. Wow! Ay. Kawin tail. Kita mo siya, Marcel. Yee! Liko! Uy! Okay, atras sa buta, atras. Oh. Hold! Wala eh. Palitan na gid ni daddy. Sige. Wah, nas Marcel. Nilakay na dito. Ano na? Ayaw, sakto man na dad. Ayaw, pag inabot. Pen, first ever drive. Dini mo, Pen. Nebaro pa jugas kang Marcel. Sige ka forward. Ito yung pon. Forward na. Ito. Ay, kit. Dad, tanaw mo, dad. Hey, forward. Nawala na yung tail. Nawala na yung tail. Din, magkagikan. Ay, kuha, ate. Ha? Naan ni ate ko ulit, papa. Kung hatagi, gusto sa'yo mo, ate. Kay ko, ate. Wala naman. Magbayad ka mo. Kay ko, itan. Itan? Wala naman. Ugma, magbayad lang may ugma. Tagsa lang mo itan, ano. Anak, Gatong panitan, di Wala para siya magkauna ni mo. mani. Di pa ni mo kanon. Lupin, Lupin. Dali na, Pin. Move na. Ay, gaga. Uh. Gaga. Hindi na. Drive na. Daddy, mapako. Go, go. Go, Lupin. Wow, very good. Hello. Uy. Uy, kaya. Tara, Marcel. Ay, sasya. Marcel. Tara. Ginapin. Let's go na. Let's go. Tara, tayo iliko. Ha? Sige, forward.